cielitos. ¿Quiénes brillan al sol? Cielitos. ¿Quiénes limpian la luna? Cielitos. Y cuentan historias a las estrellas. Cielitos. Cielitos. ¿Quiénes pintan el arco iris y hacen que todo parezca? El ayudante de Peque Azul, arriba en el cielo. Arriba, arriba en las nubes. Los cielitos están casi listos para comenzar su trabajo. Después del desayuno, por supuesto. ¡Tengo mucha hambre! ¡Yo también! ¡Date prisa, Peque Verde! ¡Bebé hambre! Aquí tienen, chicos. Frescas del huerto del cielo. ¡Gracias, Peque Verde! ¡Amo las peras lluvia! ¡Deliciosas! ¡Están muy deliciosas, Peque Verde! ¡No puedes vencer a una buena pera lluvia! Bien, hay mucho trabajo por hacer hoy. Es mejor empezar. ¿Puede ayudar, Peque Azul? ¡Por favor! Lo siento, bebé. Tengo mucho trabajo que hacer. Gracias, bebé. Muchas gracias, bebé. Bebé buen ayudante. Por favor. Oh. Vamos, Peque Azul. Oh, está bien. ¡Sí! Oh. ¡Vamos! Muy bien. Primero, reparar el comedor de los caballitos. Luego ayudar a Peque Verde en el jardín. Después iremos con Peque Rosa. Y luego... ¡Vamos, vamos, Peque Azul! Escucha, bebé. Primero arreglaré los agujeros con esto. Toma, inténtalo. Ten mucho cuidado, bebé. Muy bien. Ahora yo haré el último. Listo. Como nuevo. ¿Bebé? Ayudar a Peque Verde ahora. Muy bien. Voy en camino. Tiempo, Peque Azul. ¿Me pueden ayudar a plantar esto? Con gusto, Peque Verde. ¿Bebé ayudar? Lo siento, bebé. Esta vez no. Es muy pesado. Oh. Descuida, bebé. Hay más trabajos por hacer. Oh. ¡Agujeros! Peque Azul repara agujeros. Azul, ahora lo que haré es regarlas un poco. ¿Ah? ¡Barro! ¿Pero quién hizo esto? Creo que lo sé. Le mostraré a Bebé cómo arreglar agujeros en las cosas. Si estás buscando a Bebé, ¿se fue por allí? Gracias, Sol. Adiós, Peque Verde. Perdón por lo de tu regadera. ¡La arreglaré más tarde!
Rosa, ¿has visto a Bebé en alguna parte? Lo siento, Peque Azul, no lo he visto. ¡Oh! ¡Ahí estás! ¡Comiéndose mis peras lluvia! ¡Deli! Al menos no estaba llenando ningún agujero. Bebé, creo que Burro podría tener hambre. ¿Por qué no le das una pera lluvia del huerto? Puedes ayudarme más tarde. Muy bien, Peque Azul. Ven, Burro. ¿Y qué hay que arreglar, Peque Rosa? Ven adentro y te lo mostraré. Tiene una pata tambaleante. Déjamelo a mí. ¿Estás bien, Peque Rosa? ¿Qué pasó? ¡Alguien llenó los agujeros en mi colador! ¡Estoy empapada! ¡Oh, no! ¡Bebé! ¡Él sigue llenando los agujeros! ¡Pobre bebé! ¡Cree que está ayudando! ¿Puedes arreglar esto? Muy bien. Gracias, Peque Azul. ¡Bonita pintura, Peque Amarilla! Parece que no puedo hacerlo bien. ¿Para qué es esa manguera, Peque Verde? Es para regar los árboles de pera lluvia. Mi regadera está tapada y no encuentro nubes de lluvia. No vayas a mojar mi pintura, ¿de acuerdo? Intentaré no hacerlo. ¡Listo! El colador y la mesa, todo arreglado. ¿Me dejarías poner esto en el grifo, Peque Rosa? ¡Por supuesto! ¿Has visto a Bebé por ahí, Peque Verde? No, no lo he visto. ¡Agujero! ¡Bebé arreglar! ¡Bebé buen ayudante! ¡Mi manguera! ¡Ven aquí! ¡Alto! ¡Alto! ¡Cierra el grifo! ¡Rápido, Peque Rosa! ¡Oh, cielos! ¿Qué pasó, Peque Verde? Había algo al final de la manguera. Salió de ahí y también toda el agua, toda sobre mí. ¿Tú llenaste el agujero al final de la manguera, Bebé? Bebé llenar agujero, como Peque Azul. Está bien, Bebé. Solo tratabas de ayudar. Quizás no estés listo para hacer el trabajo de los cielitos. Oh. No estoy tan segura. ¡Mira lo que tú hiciste! ¡Guau! ¡Es muy hermosa! ¿Bebé hizo pintura? ¡Sí, Bebé! Serás mi pequeño ayudante cuando quieras. ¡Sí! Bebé resultó ser un buen ayudante después de todo. Hay un agujero que puedes llenar, Bebé. Aunque siga llenando agujeros. El nuevo hogar de Burro.
Arriba en el cielo, arriba, arriba en las nubes, los cielitos están haciendo que los establos de los caballitos sean muy especiales. ¡Oh! Pero Peque Azul no está ayudando mucho. Lo siento, Peque Verde. Los establos se ven geniales. ¿Podemos mostrárselos a los caballitos? ¡Oh, sí! Establos como a nuestros caballitos. Peque Rosa, me acabas de dar una idea. Bebé, ven acá. Tengo una idea. Es algo que le gustará. ¡Oh! Ese es el último. Ahora haremos el refugio de burro. Seguro le va a gustar. ¡Refugio de burro! ¡Shh, bebé! ¡Refugio de burro! Se supone que es una sorpresa, ¿recuerdas? ¡Upsi! ¡Rápido! ¡Burro ya viene! ¡Burro ver sorpresa! ¡Rápido, bebé! ¡Ve y deténlo! ¡Yuhu! ¡Burro! ¡Mira! ¡Arcoíris! ¡Arcoíris, burro! ¡Arcoíris! ¿Cómo estás, bebé? ¡Hola, burro! ¡Burro, quédate aquí! ¡Adiós! ¿Qué? ¡Bebé, regresa! Iba a tomar un sueño de belleza y no creo que yo... Bueno, ya estás aquí, burro. Parece que somos tú y yo. ¡Ah, bebé! ¿Me ayudas a dibujar la forma de la puerta? ¡Sí! ¡Bebé dibujar! ¡Bebé inteligente! ¡Eso se ve muy bien, Peque Azul! ¿A Burro le encantará? ¿Dónde está? ¡Toma, Burro! ¿Quieres un poco de esto? ¡Vamos, burro! ¡Yo tengo que cuidarte! ¡Oh! ¿Y si jugamos el juego de caras divertidas? ¿Está bien? ¿Qué te parece esta? ¿Ahora dónde puse ese pedazo de techo? ¡Bebé, ayuda! ¡Gracias, bebé! ¡Todo listo! ¡Es... ¡genial! ¡Buen trabajo, Peque Azul! ¡Buen trabajo, bebé! ¡Ir por burro! ¡Muy bien, bebé! Ahora ve por burro y llevaremos el refugio a la casa en las nubes. ¿Están listos, cielitos? ¡Y... ¡oh! ¿Saben? Solo necesita una cosa más. ¿Qué es, Peque Amarilla? ¡Un poco de color! ¡Burro! ¡Burro! ¡Oh, bebé! Gracias a Dios que estás aquí. Burro es imposible de complacer. ¡Burro! ¡Ven con bebé! ¡Oh! ¡Por favor, burro! Para que anochezca, cielitos. Hay mucho por hacer. Buscar las estrellas fugaces. Desempolvar a Luna. Y llevar a Sol a la cama.
Bien, vamos, cielitos. Encontraremos. Tal vez Burro lo haya visto. Vengan a ver. Cielitos, nos preguntábamos dónde estabas, bebé. Debe dormir con Burro. Peque Verde. Estoy bien. Pero el refugio de Burro está... está arruinado. Oh, Burro. Realmente lo siento. ¿Ah? ¿A dónde fueron? Descuiden. Los encontré. Bebé y Burro decidieron quedarse juntos. Después de todo, ¿quién necesita un refugio cuando tienes una canasta muy acogedora, ligeramente maloliente? Cielitos. ¿Quiénes brillan al sol? Cielitos. ¿Quiénes limpian la luna? Cielitos. Y cuentan historias a las estrellas. Neblina de mañana, arriba en el cielo, arriba, arriba en las nubes. Es una mañana muy fría. Miren esa neblina de mañana. Espero que el sol llegue pronto. ¡Ja, ja!
Rosa. Gracias, Peque Rosa. ¡Ups! Lo siento, Peque Rosa. Tienes prisa, Peque Verde. Tengo que reunir el heno de hoy o los caballitos no cenarán esta noche. ¡Se acabó! No olvides tu merienda de perayuvia. Gracias, Peque Rosa. Yo puedo ayudarte, Peque Verde. Solo necesito mis herramientas. Gracias, Peque Azul. ¡Qué extraño! Estaban aquí hace un minuto. ¡Bebé Blanco! Ya sé dónde está tu caja de herramientas, Peque Azul. ¡Mis herramientas! Bebé lo siente. Está bien, Bebé Blanco. Pero no debes tocar mis herramientas. Esto es una atrapanubes, no un juguete. ¿Quieres venir y ayudar a reunir algo de heno? ¡Sí! ¡Oh! ¡Es extraño! La neblina de la mañana ya debería haberse ido. ¿Y acaso Sol no la despeja? ¡Sí! ¿Dónde está Sol? No lo sé. Busquémoslo, Peque Rosa. Buena idea. Busquen a Sol y comenzaremos la cosecha. Bien, vamos por los caballitos. Vamos, caballito. Es hora de la cosecha de heno. No creo que a los caballitos les guste esta neblina. ¡Wow! ¡Caballito! ¡Wow! ¡Vamos, Peque Amarilla! ¡Encontremos a Sol! ¡Wow! ¡Wow! ¿Listo, Peque Verde? ¡Casi, bebé! Solo necesito poner la cosechadora en caballito. ¡Nos vemos allá! ¡Muy bien! ¡Así, caballito! ¡Eso es! ¡Espera! ¿Cómo vamos a reunir el heno sin la cosechadora? Ya pensaremos en algo, caballito. ¡Vamos! ¡Unámonos a los demás! ¿Qué? Sol sigue en la cama. ¡Vamos, Sol! ¡Levántate! ¡Oh, no, no! ¡Todavía no, Peque Amarilla! ¡Hace mucho frío! Si te levantas de la cama, Sol, te sentirás más calientito. Lo siento, Peque Rosa. No creo que puedas salir de la cama. Entonces necesitas calentar con ejercicios. ¿Ejercicios? Sí. Tocaré música para ejercitarte y ponerte de buen humor. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Y estirar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. ¿Alguien quiere unirse? Cuando tú digas, Peque Verde, ¿dónde está la cosechadora? Caballito huyó de la neblina antes que pudiera ponérsela. Y dime, ¿cómo vamos a reunir todo el heno? ¿Herramientas? ¿Herramientas? ¡Bien pensado, bebé! Siempre vale la pena echar un vistazo. ¿Bebé, ayuda? ¡No! ¡Ups! Bebé lo siente. Descuida, bebé. Iré por ellas. No sirve de nada. Caballito Azul no entrará en la neblina. Pero debo recuperar mis herramientas. ¡Uy! ¿Ah? ¡Bebé, atrapar! ¿Una tetera? Peque Rosa la ha estado buscando por todas partes. ¿Puedo intentarlo, bebé? ¡Ya tengo algo! ¡Mi
canasta de estrellas. Buena atrapada, Peque Azul. Pero no reunirá todo el heno de los caballitos. No te preocupes, Peque Verde. Atraparé mi caja de herramientas. Muy bien. Ahora veré cómo van Peque Rosa y Peque Amarilla. Necesitamos que Sol aleje esta neblina. Y empuja. ¡Estoy levantado! ¡Oh! ¡Pero aquí hace más frío! ¡Oh! ¡Solo 5 minutos! ¡Levantado! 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 ¡Justo a tiempo! ¡Vamos, Sol! Necesito que alejes la neblina de la mañana. Oh, tienes razón, Peque Verde. Debe ser algo realmente enorme. Muy grande para hacer mis herramientas. ¡Vamos, Sol! ¡Aleja la neblina! ¡Así reuniremos el heno! ¡Haré lo mejor que pueda, Peque Verde! ¿Acaso no hace frío? ¿Qué le pasa, Peque Azul? ¡Peque Azul! ¿Te encuentras bien? ¡Ayúdennos, cielitos! ¡Atrapamos algo grande! ¡Halen, cielitos! ¡Halen! ¡Sol! ¿Sol ayuda, cielitos? ¿Quién? ¿Yo? ¡Sí! ¡Vamos, Sol! Bien. Aquí voy. Es un poco pesado. Tú puedes hacerlo, Sol. ¡Miren! Eso parece como... ¡Heno, caballito! El atrapanubes lo está levantando. ¡Mis herramientas! ¡Miren! ¡La neblina de la mañana se fue! ¡Sol! ¡Tú la alejaste! ¿Lo hice? ¡Estoy muy caliente! Haber levantado el heno hizo que te calentaras. ¡Un tirón más! ¡Cuidado todos! ¡Hurra! Y con la cosecha de heno reunida, los cielitos estaban listos para una buena noche de sueño. Esperen un minuto. ¿Dónde está Bebé Blanco? A la izquierda, bebé. No, al otro lado. Parece que tiene otra cosecha para reunir. Bebé inteligente. Cielitos. Gracias, Peque Azul, arriba en el cielo. Arriba, arriba en las nubes, Peque Rosa está haciendo algo para los cielitos. Me pregunto qué es. ¿Qué estás haciendo, Peque Rosa? Hago una lista de trabajos para que podamos elegir qué hacer. ¡Amo los trabajos! Los trabajos son geniales. Apresurarse y mostrarnos. ¡Tarán! ¡Por fin! ¿Qué tenemos que hacer, Peque Rosa? Bien. Yo necesito lavar la ropa. La cuerda de secado de rayo de luna debe colgarse.
Las peras lluvia necesitan ser recolectadas y el establo necesita pintura. Me encargaré de la cuerda de secado. Elijo las peras lluvia. Y yo pintaré los establos. ¡Listo! ¡Vamos, cielitos! ¡Hagámoslo! Iré y comenzaré mi trabajo de inmediato. ¡Yo también! ¡Espérenme! Ahora, ¿dónde está la canasta de lavado? Aquí está, Peque Rosa. ¡Gracias, Peque Azul! ¡Eres muy útil! Necesitamos pintura rosa y verde del pozo de pintura. ¿No es así, caballito? ¿Qué sucede, Peque Amarilla? La cuerda de secado de rayo de luna es muy larga. Está muy enredada. Bien, déjame ayudar. ¡Listo! Gracias, Peque Azul. Eres muy útil. ¡Ahora a pintar! ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¿Qué sucede, Peque Verde? Las peras lluvias están maduras. Si yo no las recolecto ahora, se dañarán. No hay problema. Te ayudaré. ¡Está arruinado!
también. Es hora de lanzar estrellas. ¡Vamos, caballitos! ¡Trabajo hecho! Los establos están pintados. ¡Muy bien, Peque Azul! ¡Incluso trajiste a los caballitos! ¡Eres muy útil! ¡Vamos! ¡Recolectemos estrellas! Un regalo. Para agradecerte por ayudarnos. Pero ya no lo tenemos, Peque Azul. ¡Oh, sí! ¡Lo tenemos! ¿Lo tenemos? ¡Sí! ¡Vamos! Peque Azul, cierra los ojos y cuenta hasta 10. ¡Ah! ¡Muy bien! Uno, dos, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¡Peque Azul! ¡Aquí está tu regalo de agradecimiento! ¡Oh, vaya! ¡Soy yo! Y de ese modo, los cielitos le agradecieron a Peque Azul por ser tan útil. Y Peque Azul pensó que era el mejor regalo de gracias. ¡Bebé! ¡Oh, bebé! Rosa Mandona. Arriba en el cielo, arriba, arriba en las nubes, Peque Rosa está preparando una sorpresa para los cielitos. Tengo curiosidad por saber qué es. ¿Qué es, Peque Rosa? Es una sorpresa, Peque Verde. Debes esperar. ¡Shoo! Me encantan las sorpresas. Son geniales, son divertidas. Muchas sorpresas para todos. Ojalá se apresure y nos muestre. ¡Tarán! ¡Finalmente! ¡Oh! ¿Y qué es? Es un juego para ustedes tres. Miren, este es el trabajo de cada uno. Esto es lo que tienen que hacer. Y ganan una estrella cuando terminen el trabajo. ¡Qué juego tan divertido! Ganaré una estrella por llevar a Destellito a la cama. Tendré una estrella por regar el jardín. Tendré una estrella por arreglar la puerta del establo. Como inventé el juego, estoy a cargo de entregar las estrellas. Iré y empezaré de inmediato. ¡Yo también! ¡Espérenme! Thank you.
quién visito primero? ¡Ajá! Peque Verde debe regar el jardín. Empezaré ahí. ¡Uf! Pensé que venía a peinarme. Ven, nubecita. Es hora de regar el jardín. ¡Nubecita! ¡Ven, nubecita! ¡Ah! ¡Oh! ¡Se escapó! ¡Ven aquí, bola esponjosa! ¡Oh! ¡Oh, nubecita! ¡Ven, nubecita! Creo que Peque Verde necesita ayuda para ganar su estrella. ¡No te preocupes, Peque Verde! ¡Atraparé la nube por ti! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Ven aquí, nube! ¡Nube! ¡No! ¡Oh, no! ¡Se esfumó! ¡Ya no puedo regar mi jardín! ¿Significa que no tendré una estrella? Bien, no recibirás una estrella hasta terminar tu trabajo. ¡Pero no es justo! ¡No fue mi culpa que la nube se fuera! Lo siento, Peque Verde, pero esas son mis reglas. Pero si encuentras la nube de nuevo, aún puedes ganar una estrella. Oh, ¡nubecita! La lluvia se detuvo y ese fue el día en que brillé más que nunca. ¡Buena historia, arcoíris! ¡Peque Rosa! ¡Oh, cielos! Quizá ella pueda ayudarme. ¡Yuhu! ¡Peque Rosa! ¡Cosquillas! ¡Silencio! ¡Arcoíris! ¿Estás bien? Sí, gracias, Peque Rosa. Pero mi rojo está borroso y no encuentro a Peque Amarilla. Llevará a Destellito a la cama. Voy a ir hacia allá, así que yo se lo diré. ¡Adiós, arcoíris! ¡Gracias, Peque Rosa! ¿Qué le sucede a Peque Rosa? ¡No ha intentado cepillarme ni una vez! ¡Tengo sueño! ¡Peque Amarilla! ¡Hola! ¡Hola, Peque Amarilla! ¡Traigo las estrellas! ¿Destellito ya está dormido? ¡No tengo sueño! ¡Destellito quiere jugar! ¡No! Es mejor que te apresures o no tendrás una estrella. Pero ya estaba casi dormido. Bien, no tendrás una estrella hasta terminar tu trabajo. ¿Por qué no le tocas una canción de cuna con tu voz y flauta? Me pregunto si Peque Azul ya reparó la puerta. ¡Adiós, Peque Amarilla! ¡Canción! ¡Canción! Ah, muy bien, Destellito. ¡Oh, cielos! Hoy no estoy tan brillante como siempre. Parece que Peque Rosa olvidó brillarme. ¡Oh, ahí está! ¡Peque Rosa, por aquí! ¡Peque Azul! Hoy no quiere ayudarme. ¡Traje las estrellas! ¿Terminaste tu trabajo? ¡Cuidado, Peque Rosa! ¡Solo tengo que... pegarla! Pensé que la habías reparado, Peque Azul. ¡Iba a darte una estrella! ¡La había reparado! No parece que sea así. Pero... realmente quería una estrella. Lo sé, pero mis reglas dicen que no la puedes tener hasta hacer tu trabajo. Lo siento, Peque Azul. Peque Rosa, Peque Rosa. Se fue. Pensé que sería un juego divertido. Yo también. ¡Pero ninguno tiene estrella! ¡Aquí están, cielitos! ¿Saben algo? ¡Ninguno obtuvo una estrella! ¡Lo sabemos! ¡Pero lo habríamos hecho si no hubieras arruinado nuestros trabajos! ¡Ahuyentaste a mi nube! ¡Y tuviste despierto a Destellito! ¿Ah? ¿Hice eso?
¡Peque Rosa! ¡Peque Rosa! ¡Hola, chicos! ¡Oh, Peque Rosa! ¿Encontraste a Peque Amarilla? Mi rojo sigue borroso. Y yo he perdido mi brillo. Y necesito cepillarme. Eso creo. ¡Oh, no! Olvidé mis deberes. Estuve muy ocupada visitando a los otros cielitos. Peque Verde, Peque Amarilla, Peque Azul. Arruiné todos sus trabajos, ¿verdad? Lo siento mucho. Está bien, Peque Rosa. Pero es mi culpa. Quería que fuera divertido, pero lo arruiné todo. No, no lo hiciste. Tengo una idea. Pero primero hagamos todos tus deberes. Muy pronto llegará la noche y aún tenemos cosas que hacer. ¡Vamos, cielitos! ¿Quién cuida del cielo? ¡Nosotros! Para la noche. Gracias a todos. Y como todos hicimos nuestros trabajos, creo que todos merecemos una estrella. ¡Oh, miren! ¡Soy yo! Llevé a Sol a la cama. Todos merecemos una estrella. Y como es mi juego, yo debo entregar las estrellas. ¡Peque Rosa! Lo siento. Está bien. Entrégalas tú, Peque Amarilla. ¡Pero no me olvides a mí! Todos los cielitos ganaron su estrella y Peque Rosa dejó de ser mandona. ¡Ay, no! ¡Ay! ¿O no?